Malɛ kɛ run waŋä ɣän Ci Brown Bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaa 9 ɛmɛ. Gɔaa ni ɣöö bia rɔɔdun pal piny kɛ ɣöö tëëkɛ ti bä la̱t yɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 3 kä pay ɛn rɛw, kä pay ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ruɔ̱n 2023. Nɛmɛ nɛ läär kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kä ɣöö bia te ŋäc kɛ kui̱dɛ yɛn Nuääri diaal ti luɔm kɛ ja̱a̱ŋ kä luɔm ja̱a̱ŋ. Mëëdan ro̱l Nuäärä la jaa lar kɛ ji̱n mi cia tekɛ cua yɛn ɛ ji̱ dhɔaar ɛmɔ ci yɛn ɛ kuän. Kä mɛ ti kamdan kɛ ja̱ŋ cɛ cua ɛn ci tööl ɛn ca näk raan cɛ läny. Ro̱l Nuäärä kärɔɔdiɛn Nuäärä pua̱nykiɛn kärɔɔdiɛn ti la cɔal kɛ ciɛ nyi ŋu mi ti kɛn kɛ cua ci kɛn kuän. But mɛ ti kamdan kɛ ja̱ŋ ciɛ cua. Ɛ mi la cɔal kɛ the ethnic cleansing. Ɛ lia̱a̱ mi näk naan rɔɔdiɛn mi ca go̱r bi kuɛ ŋak te tekä. Min ca tok ɛ ja̱ŋ. But ci freedom dee ku la ɣöö den ɛ gaatkiɛn den ɛ kɛ nööŋ ɛ ba community ni mɛ bi nyɔk ɛ mess up again kɛ ɣöö community Nuäär ni mɛ ɛ ɣöö kua mess up cikɛ gaat juri. Duŋ ram ŋäc jɛ ti man kɛn gua̱n ni kɛ Nuääri ti tɛny tɛny ti ben ni kä mi la cɔal i̱ di nääy gɛɛkä. Ci dhɔr ɛmɛ cɛ dee dak today. Cikɛ gaat ja̱a̱ni kɛn tɔ̱tɔ̱ dakä ciɛndan ɔ gaat dalamni, gaat bär, gaat cayni. Aa? Gaat tɛt. Kɛ kɛn ba cieŋ ɛmɛ ben dak today. Kɛ ɣöö mɛ guic yɛn ɛmɛ ɣän ta̱a̱ kɛ nyan näärä mi ci dap kɛ gaat ti gööl, cɛ dap kɛ kuɛ jɔp kä cɛ dap kɛ tɛt kä cɛ dap kɛ mɛ la cɔal kɛ kuɛ jupɛ kä cɛ dap kɛ Nuäär. Jɛn mɛ tekɛ cäŋ mi cikɛ wee nyieny kɛ tëëkɛ ti ti thi̱n lär kɛ kɛn nyieny ɛ lo̱w cikɛ rɔɔdiɛn päl kɛ cäŋ. Ci nyan nɛɛrɛ te riɛk ɛ kɛ ko̱lɛ kɛn nyieny ɛ lo̱w kɛ ley. Ko̱ kɛ lo̱c wuni ti gööl. Ci nyan nɛɛrɛ guic ni jɛ riɛk ɛ di̱i̱t ɛ jɛ lät kä rɔɔdɛ mɛ ɛ duer kä ɣöö derɛ ciɛ man ni derɛ kä jiöŋ ɛ Nuääri a i̱ cuanɛ gaat jur nyɔk ɛ no̱o̱ŋ rɛydan. I̱ ɣän ni mɛ jɛ lät kä rɔɔdɛ mɛ cɛ rɔɔdɛ lät kä mi leny luuc. Nyan nɛɛrɛ cɛ rɔɔdɛ lät kä mi leny luuc kɛ ɣöö nyieny mɛ cikɛ wee nyieny ɛ cäŋ ɔ la päk ni jɛn kɛ wä lät. Bi ram mi rɔɔdɛ yuɔth kɛ kin, bi ram mi rɔɔdɛ yuɔth beth buɔɔl, bi ram mi rɔɔdɛ yuɔth ma nhɔk ɛmɔ. Nä ŋak ŋak cäŋ. Kä cɛ mi tuɔɔk nɛ yɛ ro̱l Nuäärä ɣöö gaat ti dap kɛ ciek kɛl kɛnɛ wut kɛl i̱ bikɛ rɔ̱diɛn näk kɛ näk ɛmɔ. Kɛn ɛmɛ tuɔɔk nɛɛnɛ yɛ kɛ kɛn jur. Ɔ yɛn ɛ luɔm kɛ ja̱a̱ŋ kä luɔm ja̱a̱ŋ kɛ. Cä yɛ lar ma thiecä mɛ ɣöö yɛn gaatkun. Kɛ kɛn bi cieŋ mɛ bi nyɔk ɛ däk run kä yɛn bia Nuer. Kɛ ɣöö Nuer ɛn bi Nuer kɛ yɛ thilɛ jɛ. Dhɔl Nuäärä cikɛ lo̱ŋ ni yɛ, kɔn ci nɛy lo̱ŋ ni yɛ. Yɛn nyit Nuäärä. Kä cia lo̱ŋ ni nɛy. Guɛcä jɛ ci ben ni mɛ ci ben ɔmɔ nhɔk raan ɔmɔ kɛ jɛ, lakin car kɛl kä ruaadɛ. Ɛn ɣöö wut jäŋä cɛ ciɛ muɔɔr ti 22,000 cɛ kä murder kɛ ɣöö kɛ Nuääri. Mi kui̱ci jɛ mi ɣöö dɔ̱ŋ kän duɔ̱ɔ̱r cop dhɔr ciɛ muɔɔri ɛ ka̱n guur kɛn muɔɔr murder ɛ ja̱ŋ. Ɛ guic yɛ dɔ̱ŋ yɛ luar. Ŋäcni jɛ ti kɛ problem. Ma thiecdä kä yɛ ɛ ɣöö luɔ̱ny ɛ jɔk bia rɛy Nuääri. Bakɔ yɛ ben kuɛn. Yɛn nyiääkɔ. Whether ram ɛ kɛ mɛn ŋuan kä nɛy, ram ɛ kɛ mɛn diɔ̱k kä nɛy, ram ɛ kɛ mɛn wäl kä nɛy, bakɔ yɛ mat rɛy buɔɔl, bakɔ yɛ mat wi̱c. Ɛ yɛ cak lom ɛ ja̱ŋ. Ɛ wuni kɔ ci ja̱a̱ŋ ɛ lom. Riɛk in ti kamdan cɛ cua mi ti kam nɛɛni ti dee kuɛn cɛ bɛl ro̱l Nuäärä. Ruac ɛmɔ jɛ ruac ɛn go̱o̱r ɣöö bä la̱r jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath. Ɛ ɣöö riɛk in ti kamdan kɛ ja̱ŋ cɛ riɛk jɛ la bɛ käm nɛy mun ɛmɛ raar kɛ jɛ cɛ leny. Ta̱yɛ kɛ liɛŋ kɛ jɛ nɔmɔ wu. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ ma thiec kä ji̱ Nasir County diaal citizen. Ma thiec ɛmɛ ben raar kä kuääri Nyathiaŋ ɛ ɣöö contribution ni canɛ rialikä cieŋ ëëdan yɛn payam ni Nasir diaal. Yɛn payam ni Nasir diaal kɛ kui̱ riɛk ɛmɛn ci tuɔɔk kä tɔ̱ puɔ̱t kä Nyɛtööt kɛ kui̱ cieŋdan kä Nasir County. Yɛn payam ni Nasir diaal. Contribution dan ni känɛ ben ɛn tämɛ ci wuni payam kɛl kä ruaadɛ. Ji̱ mi̱i̱r payam ɛ jɛn ci contribution dee cop kä ruaadɛ mɔ. But ci kuäär Nasir County ni piny ni cieŋ ni ro̱o̱l Nuɔɔrä cɛ ku la lar ɛnɛ. Nɛmɛ ɛ ma thiec kä yɛ yɛn ji̱ Nasir County diaal ni tekɛ payam ni ti cuɔp kɛ bärɔw kiɛ bäkɛl rɛy Nasir. Ɛn ɣöö ciɛ ji̱ mi̱i̱r payam diaal payam kä ruaadɛ mɔ gua̱a̱th ti yɛn thi̱n ɔ. Contribution ɛmɛ ɛ ɣän kui̱c ɛ order kä yɛ mɔ according to commissioner, according to commissioner duŋ ka̱nɛ kädun, duŋ ka̱nɛ ni kun diaal. Ɛ ɣöö mi cia mi ci nɛmɛ mi cia bi la̱th lät. Cɛ diaal ji̱ mi̱i̱r payam. Ɔ kä ram wä yio̱o̱k ɛ wä jakä jäŋnidɛ ɛ cakɛ bi jak kɛ payam leadership. Ci commissioner jɛ lar ci kɛn yi wä tɔ bi accept. Ba kä accept under the leadership. Ɛn da̱a̱n ɛn ca kuany kä yɛ kä America, kä Australia, kä Canada, kä Europe. Bikɛ yiëk ben inɔ. But yio̱w ti wä ben kɛ kui̱ ram kɛl i̱ bɛ rɔ wä recognize kä ruaadɛ a gatdä tuk a gatdä kun kä Nasir County ci kɛn kɛ bɛ accept. Bi yio̱w wä kɛ leadership. Ɛ kɛn ruac ɛmɛ ca la̱t Nyathiaŋ ɛ kɛn kä ca la̱t Gatluak Dɛŋ Gɔt ɛ kɛn kä ca nööŋ raar ɣöö ba bi la̱r yɛ. Ciɛ ji̱ ŋi̱i̱r payam kä ruaadɛ te rɛy Nasir. Mi luni wä yio̱w diaal ɛ kä wä kä Gatluak Dɛŋ Gɔt kä nɛ nyan tɔ̱rä thiaŋ. Bakɛ kä kulɛ recognize ɣöö kɛ yio̱w payam ɛnɛ mɛ nɛnɛ. Yio̱w payam ɛ dhek dhek, yio̱w payam ɛ whatever, yio̱w payam ɛ whatever ni rɛy Nasir County. Mi luni ɣöö mi cia message ɛmɛ bi kɛɛr a ɣɔt ɛ gua̱a̱ ɛ ɣöö nɛmɛ i̱ ɛ lät according to commissioner ka̱n ni kun. Ɛ kɛn cɛ bi lät. Ɛn jɛn ɔ. Ɛn bi nɛy da̱ŋ rɛw kiɛ ŋuan ti riwdiɛn kɛ my family bäkɛ la̱t tɛ lɔaac kɛ contribution ɛn ca ŋun ɛ kɛn kä Naath International Radio of America. Bi ji̱ dhuaar ti la cɔal kɛ ji̱ gual Gatluak, ji̱ gual Ganoor Kuɛmboor. Bɛ tok kɛ nyaadiɛn mi tɔt mi tekɛ 13 years old mi cɔal i̱ Nyaluak Gatluak Ganoor. Nyaluak Gatluak Ganoor cɛ wee bä radio wä ruac my uncle thi̱n i̱ bä moc kɛ yio̱w tëë 20. Nyaluak Gatluak Ganoor tëë kɛ run da̱ŋ wäl diɔ̱k. Wow. Ɛ jɛn ɛ thok nath ɛ ruac kɛ ci bä rɔɔnɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath. Ŋi̱i̱cɛ kuɔk kɔn nyieny ti tiɛɛni ti̱ti̱. Kä pucɛ Nyaluak i̱ yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ te ca kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ tɔ. Ciɛ Mariana tekɛ riɛk wɛyɛ gat mi 13 years old mi luac mi ruac inɛnɛ. Inɛ mɔ mi cia bi liŋ yɛn nɛy ti di̱t ɛŋu bi̱i̱nɛ yɛ bɛ ŋa̱c jɔc ja̱ŋ yɛ gua̱n tɛr kä cia ŋäc. Ci Nyaluak Gatluak Ganoor cɛ yio̱w ti 20 dollar cɛ kɛ yuɔr piny kä Naath International Radio. Thank you niece. Ɛn jɛn. Ci Nyaluak Tuut Wɛl ɛn ku la man Nyaluak Gatluak Ganoor. Kɛnɛ cɔwdɛ ni Gatluak Ganoor Kuɛmboor cikɛ yio̱w ti 100 yuɔr piny kä Naath International Radio of America. Nyaluak Tuut Wɛl kɛnɛ cɔwdɛ ni Gatluak Ganoor Kuɛmboor. Cikɛ yio̱w ti 100 dollar yuɔr piny kä Naath International Radio of America. Thank you very much. Ɛn bɛ nyima ni nyaawut mi cɔal i̱ Riɛk Wɛŋ. Riɛk Mɛr Wɛŋ mi cɔal i̱ Sira. Sira Riɛk Mɛr Wɛŋ. Cɛ yio̱w ti 600 yuɔr piny kä Naath International Radio of America. Thank you very much. Ruac ɛmɛ lar a jɛ yɛ kɛ ɣöö wut nyaawut kɛ mi di̱i̱t mi la cɔal kɛ Ga̱a̱c Tut Ya̱a̱ŋ Kula̱a̱ŋ kä Lɔw. Cɛ 50% kä Naath International Radio cɛ yuɔr piny, cɛ kɔn kulɛ ka̱m 35%, kɛ kɛn 35% tuɔɔp kɛ kɔn di̱t ta̱a̱ piny. Nyaawut kɛ mi di̱i̱t mi cɔal i̱ Ga̱a̱c Tut Ya̱a̱ŋ Kula̱a̱ŋ kä Lɔw mi la cɔal kɛ Nyɛduëël Ga̱a̱c. 50%. Kɛ kɛn tha̱a̱ŋ yio̱o̱ni tëë ca ŋun ɛ Nyɛduëël Ga̱a̱c Tut Ya̱a̱ŋ Kula̱a̱ŋ tëë cä bi ka̱m nɛy ti la nɛy ti ba ti 40. Gaat ti ba ti 40 kä South Sudan. Kɛ ɣöö ba kä wä dääk kä kɛ ni yio̱w ti 300 kä ram kɛl. Wä Nyɛduëël Ga̱a̱c Tut Ya̱a̱ŋ Kula̱a̱ŋ. Ca kɔn kulɛ ka̱m 35%. Kɛ 35% ɛ tɔ̱ yuɔrä kä piny yɛn Nuääri. Wä ɛŋu dee tuɔɔk kɛ yɛ kɛ run da̱ŋ rɛw wä nɔmɔ gar kɛ radio. Ni ɛ pay diɔ̱k ɛmɛ mëëdan cä lar yɛ jɛn cäŋ ɛ dee kɔn rial kɛ jɛ dee kɔn ceremony dee lat. Ɛn dee jiɛn dee tetdɛ wä cuɔt liɛl wut kɛ mi la cual kɛ Taban Dɛŋ Gai kɛnɛ Lol Nyakiɛr kɛ gua̱ndiɛn ɛ Salva Kiir Mayardit. Go̱o̱rɛ wä bä wä kä Nyɛtööt. Go̱o̱rɛ wä bä wä kä Pagak. Kä go̱o̱rɛ wä bä wä kä Both. Kä go̱o̱rɛ wä bä wä kä Akoba. Kä go̱o̱rɛ wä bä wä kä Waat. Kä go̱o̱rɛ wä bä wä kä Panyijiɛɛr. Kä go̱o̱rɛ wä bä wä kä Pangak. Kä go̱o̱rɛ wä bä wä kä Ayot. Kä wä bä gat wä nyuɔ̱th mi tekɛ cuɔt cɛ rɛ kɛ ral kuɛt. Ɛ ɣän ci bä rɔɔn bol. Kä Naath International Radio of America. Here in USA.